Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya. Koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino afunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana. Bungwe lothana ndi ziphuphu la ACB lati lapita patsogolo ndi kafukufuku wake pa nkhani yogula hotela ya Amaris ku Blantyre. Ndipo dziko la Malawi lichititsa mpikisano wa masewero a COFBAL wa m'maiko akumwera kwa Africa mwezi wa Septemba. Takulandirani mu nkhani zathu. President Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika afunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana pomwe akhristu akukumbukira kudzipereka kwa Ambuye Yesu Khristu yemwe anapachikidwa pa mtanda. Kudzera mu uthenga wake, mtsogoleri wa dziko linoyu wati iyi ndi nthawi yakuti anthu alingalire pakufunika kwa kukondana komanso kuchitirana chifundo, kukhululukirana ndi kuthandizana. Pasaka ndi nyengo yomwe akhristu pa dziko lonse amakondwerera chipulumutso chawo chomwe chinadza kudzera mu mazunzo, kupachikidwa ndi chiukitso cha Khristu. Ndipo mpingo wa Calvary Family ku Blantyre wati akhristu ali ndi udindo opereka nsembe ku ntchito ya Mulungu ngati njira imodzi yofalitsa uthenga wabwino. Bishop Connex Kaduma ndiwo amalankhula izi mogwirizana ndi nyengo ya Pasaka pomwe akhristu akukumbukira kufa, kulowa m'manda ndi kuuka kwa Yesu Khristu. Malinga ndi Bishop Kaduma, Mulungu anali oyamba kupereka mwana wake kudzafera anthu ochimwa. Tikaona mazunzo a Yesu chimene ndi china machimene tikuyang'ana lero, tikusangala lero, tusangala mazunzo a Yesu, anthu akunyamula mtanda kunjaku ati njira ya mtanda akutani. Ndero lero kuti pamene pachapo tikupezapo azibambo atatu amene onsewa tikafufuza nalo ophunzira ache amene akulowerera nawo ndi kutenga mbali mu mazunzo a Yesu. Panali Simoni wa ku Kurene amene ananyamula mtanda wa Yesu, anadzipereka, anampempha, anavomera, anadzipereka nanyamula mtanda wa Yesu. Komanso tikuona kuti panali Yosefu wa ku Arimateya. Yosefu wa ku Arimateya anali munthu olemera, anali mmodzi mwa akulu akuti ngati mina nduna za boma, komanso anali ophunzira wa Yesu. Iyeyo akuti anapita kwa Pilato kukapempha mtembo wa Yesu kuti auchotse pa mtanda paja akoyike m'manda. Ndipo zimene anachita, anagula nsalu, chichoti pati nsalu ya mafuta kapena yoyera kwambiri ndi ndalama zace. Komanso anatenga thupi lija kukalika mu manda amene anakonza iyeyo ndi ndalama zake. Pamene timaonera nkhani anafuna adzalomwe iyeyo manda mucha, koma anapeza kunena kuti akuwawikamo Yesu mene mucha. So kuti anali ophunzira wa Yesu amene analokonzeka kuyika chuma chache kuti thupi la Yesu liyikidwe bwinobwino. Tikumvanso tikawerenganso ku Yohane chapter 19 verse 39 kuti Nikodemonso anadzamujowina. Nikodemoja anapita kwa Yesu ndi sikuja, anadzamujowina, anabwera ndi mule zonunkhiritsa za mtengo wace panga thupi la Yesu, zakonza thupi la Yesu liyikidwe bwino. So ifeyo ngati akhristu, ngati ufuna kuti Khristu chipite patsogolo mdziko mwathu muno, ufumu wa Mulungu upite patsogolo, ndi nthawi inoyo yonena kuti tidzipereke nsembe, tipereke chuma chathu, tipereke nthawi yathu, tipereke nkhale maluso athu omwe. Tisamangondo ndapito chali chidabwerako, koma tikupereka nsembe zathu kuti ntchito imene Yesu anayisiya ipite patsogolo. Anthu amene akapandira chali chinena kuti amadzipereka ndi zinthu zawo. Mwina munthu ngati Nikodemoyo, munthu mmodzi sana sonkhetso ndi ate tichite WhatsApp group tisonge ndalama tikagulezo nukiza yekha. Yosefu wa ku Arimateya so yekhaso lero ndo akukhala biza kizo yayi ka WhatsApp group kosonga za kuchalika. Koma nditsikala nthawi imene munthu wekha ukhoza kupereka nsembe chifukwa cha ufumu wa Mulungu. Boma lati ndilodzipereka poonetsetsa kuti ufulu wa chibadwidwe ukulemekezedwa kumalo a ntchito ndi mabizinesi mdziko muno. Nduna ya zamalamulo a Charles Muhango ayankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano owunika ndondomeko yatsopano yolimbikitsa ufulu wa chibadwidwe ku ntchito ndi malo a bizinesi. Ndondomekoyi yomwe akukonza ndi aboma mogwirizana ndi bungwe la UNDP mwazina idzathana ndi nkhanza zomwe zimachitika kuma estate a Fodya ndi T mwamalo ena. Ndinene pano kuti ngati nduna ndikuziwa, komanso ngati boma ndikuziwa chifukwa tikulandira maripoti ochuluka odandaula makamaka ma tea estates komanso ku migodi komanso ndi anthu ena
amene amagwira mwina ndi anzathu ochokera ku China, tili ndi reports ochuluka. Zikuonesa kuti tili ndi vuto kuti amene tikuwalandira kuti adzapange invest muziko mwathu muno akabwera ndi makobiri awo akukhala ngati sakulemekeza kwenikweni maufulu achibadwidwe a Amalawi amene akuagwirira ntchito. Ngati ziko, ngati boma, tikuwunikaso kuti tione kuti vuto lili pati. Komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona za maphunziro yati ndikoyenera kuti ntchito yolimbikitsa ukadaulo wa luso la makono ya BEFIT ifike mu skulu zonse za primary za boma pofuna kupititsa patsogolo ukadaulowu. Wapampando wa komiti Amutani Tambala wanena izi pomwe amayendera skulu ya primary ya Chinyata Catholic mu zoni ya Waliranji mboma la Nchinji. Zambiri mu ripoti ili la Chinsisi Moyo. Ntchito ya BEFIT ikuchitika pansi pa unduna wa za maphunziro ndipo imafikira ophunzira msukulu za primary za boma kuyambira a standard 1 mpaka 4. Pakadali pano ntchitoyi ikuchitika mu sukulu za primary zopitirira 1000 mdziko lino. Komiti ya ku Nyumba ya Malamulo yoona za maphunziro inayendera sukulu ya Chinyati yomwe ikupindula ndi BEFIT pofuna kuona momwe ntchitoyi ikuyendera. Wapampando wa komiti Amutani Tambala anatsindika zakufunika kuti BEFIT ifike msukulu zonse za primary za boma. Project yo kuno tayiona kuti ili bwino ikuthandiza chifukwa ikungwa konzekeresana kuti aphunzitsi akalowa class anaja akapange chani. Ndiye mwana aliyense akumapangidwa assess paikha chimene chili chinthu chabwino chifukwa osangoti zagulu koma akumapangidwa assess paikha chifukwa mwana aliyense akumakhala kuti wanyamula tablet yake. Ndiye tablet ija ikumanenaso mastepe mwanayo mene nzeru zake zikuyendera ni mmene so tablet yo mmene amapangira. Mphunzitsi wamkulu wa sukuluyi Teresa Sathawa wati kuchita maphunziro kugwiritsa ntchito njira za internet kwachepetsa chiwerengero cha ana ojomba ku sukulu komanso kuchititsa kuti anawa azitsata maphunziro ndi chidwi chonse. Ana ambiri amango kusambuze na makhalakhala komiti angobwera programu iyi chiwerengero cha ana chinakwera pa sukulu pano. Poyamba isanabwere project iyi tinali ndi ana 651 to 4 koma panopa ana athu chiwerengero chakwera chafika pa 814. Pakadali pano mmodzi mwa akuluakulu a BEFIT Rabson Madi wati iwo ali ndi malingaliro owonjezera sukulu zomwe ntchitoyi ikuchitikamo. Ntchito imene ili maboma onse a dziko lino ndipo tikamakamba za maboma onse a dziko lino tikama za maboma amene timati ma education districts ndipo ndi 34. So 1089 schools amene tafika kale ali maujeni amenewa. Kuteroko ndiye kuti tukamba even ma constituency ina iliyonse kuli BEFIT program. So nkhani ndiona kuti kuchokera pamene pasopano tikuyena tifikire sukulu ina iliyonse chifukwa target ya BEFIT ndofikira sukulu zonse za primary kuno ku Malawi. Kuchokera mu January 2023 kufika mu December 2025 zipangiso zogwiritsa ntchito intaneti ndi zina zopitirira 166,000 ndi zomwe azigawa mu sukulu za primary zomwe zapindulira ophunzira opitirira 689,000. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe. Bungwe lothana ndi ziphuphu la Anti-Corruption Bureau ACB lati lapita patsogolo pa kafukufuku wake pa nkhani yogula hotela ya Amalis ndi bungwe la Public Service Pension Trust Fund. Ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la ACB a Gabriel Chembezi watsimikiza izi. Malinga ndi chikalata chomwe atulutsa pamodzi ndi apolisi pa 16 March 2026, bungwe la ACB lidatsegulanso kafukufuku okhudza katangale pakugula hotelayi ndi Public Service Pension Trust Fund kuchokera kwa Yusuf Investments Limited YIL. Chikalatachi chafotokoza momveka bwino zomwe zinalepheretsa kugulitsa kwina pamene kafukufuku akupitirira ku bungwe la ACB lapereka
apereka chiletso pa ndalama ziwiri 38.5 biliyoni kwacha yomwe kale idatsekedwa ndi Financial Intelligence Authority FIA kuchokera ku akaunti ya YIL ndi 38 biliyoni kwacha yoyimira ndalama zomwe zatsala ku hotelayi. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. President Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino afunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana. Bungwe lothana ndi ziphuphu la ACB lati lapita patsogolo ndi kafukufuku wake pa nkhani yogula hotela ya Amaris ku Blantyre. Ndipo dziko la Malawi lichititsa mpikisano wa masewero a COFBO wa m'maiko akumwera kwa Africa mwezi wa Septemba. Takulandiranso mu nkhani zathu. Pofuna kusintha mmene anthu m'madera amaonera anthu aulumali, bungwe la Women and Girls with Disabilities WAGI Disability Rights lapempha olemba nkhani kuti azilemba nkhani mokomera aliyense komanso molemekeza ufulu wa anthu aulumali. Bridget Makawa ali ndi ripoti ili lomwe akuwerenga Margaret Mapando. Polankhula pa maphunziro a atolankhani omwe anachitikira mu mzinda wa Lilongwe, mkulu woyang'anira ntchitoyi a Bridget Phiri watsindika kuti atolankhani ali ndi mphamvu zazikulu zotetsa tsankho lomwe amayi komanso atsikana aulumali amakumana nalo ku Malawi. Aphiri ali pakati pano madera ambiri muli zikhulupiriro zomwe zimapangitsa kuti amayi komanso atsikana aulumali azikhala mosamasuka, zomwenso zimapangitsa kuti asamabwere poyera kuti azionetsa momwe amakhalira moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ife tinoona kuti pakhale maphunziro amene ifo takhala tikuona ndi kafukufuku amene takhala tikupanga komanso zinthu zomwe takhala tikupanga ngati bungwe logwira ntchito ndi azimayi ndi atsikana aulumali. Nthawi zambiri a media akamapanga report pena amapezeka kuti language ikusiyana kapena ikupanga promote mwina mchitidwe osakhala bwino kapena just timapa chizungu timati it's not inclusive. Ndiye tinaona kuti training imene itiipange. Maphunzirowa apindula kwambiri atolankhani omwe anavomereza kuti akhala akulakwitsa mbuyomo pomwe amagwira ntchito zawo. A Joseph Mazizi, mtolankhani wa pa wireless wa Capital FM, anati maphunzirowa anali ofunika kwambiri chifukwa athetsa mchitidwe omwe ulipo mnyumba zofalitsa nkhani. Maphunzirowa ndi ofunikira kwambiri kwa ife ngati olemba nkhani, kuganizira kuti tikamalemba nkhani pali zinthu zambiri zimene zimachitika, anthu amatidalira, amatikhulupirira, komanso ndife anthu amene timalankhulira anthu ambiri. Nawo timapezeka kuti chifukwa chokuti tilibe ukatswiri kapena ukachenjede wa zinthu zina, timalemba zinthu ife tikuona ngati tikukhoza kapena tinazolowera kugwiritsa ntchito mawu amenewo koma ali mawu olakwika amene ali oti tikumwinanso tikupondereza kapena kusokoneza ufulu wa anthu ena. Ndipo panali pofunikira ndithu kumakhala ndi maphunziro ngati awawa. Maphunziro awa anali ofunikira ndipo ofunika ndithu atolankhani ambiri ataphunzitsidwa mu maluso ngati amenewo kuti tikhale ndi luso kapena akamvetsetsedwe ka zinthu zokhudza maulumali. Projekiti ya Empower anayikhazikitsa m'madera Area 23, Kauma komanso Sente mu mzinda wa Lilongwe. Cholinga chake ndikuonetsetsa kuti nkhani zomwe zikukhudza amayi ndi atsikana aulumali makamaka pa nkhani zachitetezo ku nkhaza komanso ufulu wa zaumoyo zikuyankhidwa moyenera. Boma lakhazikitsa komiti yapadera ya adindo osiyanasiyana kuthana ndi vuto la ntchito za migodi zosavomerezeka ndi kuzembetsa miyala ya mtengo wapatali. Izi zadza kamba kakukwera kwa chiwerengero cha anthu ochita ntchito za migodi mosatsata malamulo zomwe malinga ndi nduna ya zofalitsa nkhani Shadrack Namalomba zikuchititsa kuti dziko lino lilephere kupeza chuma chokwanira. Themba Mwale wadza ndi ripoti lomwe akuwerenga Ruth Chinangwa. Izi zikutsatira ndi zomwe adalamula President Professor Arthur Peter Mutharika pa 21 Oktoba 2025 poletsa kugulitsa kunja kwa dziko lino miyala ya mtengo wapatali komanso lamulo la boma loletsa kupereka ziphaso zokumbira miyala ya mtengo wapataliyi. Anamalomba ati chitetezo komanso chuma cha dziko lino zili pa chiopsezo chachikulu kamba ka mchitidwe wokumba miyala ya mtengo wapatali musatsata malamulo. Iye wati mchitidwewu umabwezeretsa mbuyo chitukuko cha dziko kudzera ku chuma chongotayika, kufoka kwa malamulo a dziko, kuonongeka kwa chilengedwe ndi kulimbikitsa mchitidwe wophwanya malamulo. Pofuna kuthana ndi mavutowa,
boma lakhazikitsa komiti yapadera yothana ndi mchitidwe wokumba ndi kuzembetsa miyalayi yomwe ili ndi nthambi ndi maunduna a boma monga asilikali, apolisi, nthambi ya National Intelligence Service, nthambi za migodi, unduna wa zachilungamo, nthambi za ndende ndi nthambi yoyendetsa milandu ya boma. Komiti iyi yapatsidwa mphamvu yogwiritsa ntchito malamulo onse oyenerera kuti ithane mwamphamvu ndi mchitidwe uliwonse wokumba ndi kuzembetsa miyala ya mtengo wapatali mdziko muno. Pakadali pano boma lalangiza anthu onse mdziko muno omwe akukhudzidwa ndi mchitidwe wokumba miyala mosatsata malamulo m'malo onse kuphatikizapo malo otetezeka ndi malo omwe ndi ofunika pa chilengedwe kuti alekeretu. Ana Malomba ati yemwe anyozere lamuloli alandira chilango kudzera ku komitiyi molingana ndi malamulo a dziko lino. Munkhani za masewero, dziko la Malawi alisankha kuti ndi lomwe lichititse mpikisano wa masewero a COFBO wa maiko akumwera kwa Africa mwezi wa Septemba. Maiko okwana asanu ndi atatu ndomwe akuyembekezeka kudzatenga nawo mbali ku mpikisanowu. Mtsogoleri wa masewero a COFBO mdziko muno Enoki Zaluso wati uwu ndi mwayi woti dziko la Malawi lipindule pachuma komanso pa masewerowa. Iye wati ayamba kale kukonzekera mpikisanowu omwe uzachitikire mu mzinda wa Blantyre. Masewero amene wa COFBO ndi amene tikunena kuti Malawi achita mwayi kuti ikhale ikupangisa mpikisano umenewu kumwera kwa Africa kuno pamene ikutchulidwa kuti ndi All African COFBO Championship. So that is kuti ikutenga maiko onse aku South kuno kupatulapo amene ali ku North ndi ku Western Africa. Komano ifeyo ndi amene tasankhidwa kuti titha kupangitsa mpikisano umenewu kuno. Pa kupanga host tournament imene iyo Malawi idzapindula kutengera kuti tizakhala ndi alendo ochuluka amene azachokere maiko osiyana-siyana ngati amene azakhalepo. Tikuyembekezeka kukhala ndi maiko osachepera 80 amene azakhale ali Malawi kuno kudzaonetsa luso lawo. Choncho tikukhulupirira kuti Malawi idzapindula pobweretsanso mwina mbali ina anzathu azabweranso ndi ndalama zakudya zimenenso boma lakhala kukangalika kusakasaka. Komanso tikukhulupirira kuti ifenso ngati Malawi tidzapindula powaonetsanso zimene ifeyo kunoko tili nazo. Ndiponso mwaichi tikukhulupirira kuti makampaniso ena ndi ena atha kuzapindula pothandizira kuti masewero amenewa iwo atenge kumbali poonetsa kwa mtundu wa Malawi. Pomaliza nkhanizi nayi mitu yake. President Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino afunira anthu mdziko muno Pasaka yopambana. Bungwe lothana ndi ziphuphu la ACB lati lapita patsogolo ndi kafukufuku wake pa nkhani yogula hotela ya Amaris ku Blantyre. Ndipo dziko la Malawi lichititsa mpikisano wa masewero a COFBO wa maiko akumwera kwa Africa mwezi wa Septemba. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, masana abwino. Last year, I teamed up with the European Union to visit Mulanje and see the impact of its partnership on local businesses. I learned that a small spark can ignite lasting change. A loan from the village bank became a bakery that changed lives. Then I'm going to Bakers.